bre! Tuka bre, brate, vidi ti nam fališ, jebote, vidi bre. A, parlament. Kaj, ovo. A, vidi, brate, i to sa bikovim upaljačom što je plaćan 450 dinara, brate. Pa znaš kako to... Tuka, desi! Vidi, slušamo... Još što će da padne odavde? Duka, brate moj. Duka, fališ nam kao što nam fali sram. Yeah, freestyle. Yeah, fi. Wow! A muzika je najjača, brate, vidi mi nove tike ovo. Sad čekaj da pojačamo. Vidi ga. Sa medenim srcem, joj. Da pojačamo vina. A, sad ću da pustim nešto što Duka voli. Pazi. Pazi. Duka, pazi za tebe. Sa parlamentom sam io kola. Duka. Kako si mi ti? Čekaj da mi pustim te. Gdje si, s kim si, da mi je znati? A, reggae. Haj, smali to. O, je, maniga. U obožbu koje nisam ja odrastao, ne smeš reći da si drugačiji glasao. I zašto od uvijek je bio sastav? Ja ne razumijem to. Ko? Ništa nije jasno. I sad nam je i bolje nego ikad kasno. Kasno. Ja ne razumijem to.